mansai las situtu do rohanami, i ma naung manjalo pasupasu adat parsaripeon hamu sian Tuhanta. Siala ni i dison huboan hami do ulos na laho ulos hela. Dalannami do on antong mangido tamiang tu Amanta Debata, asa anggiat ma antong tamiangnami dohot pasupasu sian Tuhanta. Sai Dalannami ma mangido tamiang tu Amanta Debata, asa anggiat rumah tanggamuna na gabe rumah tangga sitiruon di adopannami. I ma tutu. Tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta. Siala ni i dos ma rohamu, satahi saoloan tu dolok tu toruan marsipaolooloan, botima. Iya. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki, rongkap matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dusan ro di huta. Unang pola marsangko, ai tibu do ahu ro. Sirang pe ahu sian ho, tondingki huongkop ho. Mengkel ma dainang, sai unang tu matangis ho martuktuk ia. Horas, horas, horas. Horas. Sai dapotan las ni roha ma hamu, ake amang. Di ho Risna, kau memang sangat baik sama mama, tapi lebih baik lagi sama mertuamu inang ya, apalagi sama si Nambela. Nurut enak ya. Sapala nung dituntut ho olomu inang, tigor ma. Jalankanlah yang terbaik samamu enak ya. Baen ma. Ulos ma i. Mandariga inang i, mandar tanda mata i. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, songon tanda mandar hela i. Uduti ma amangboru. Mauliate ma tulang na basa. Awas, unang marbadai hamu i pudi. Asa tor hatop. I do. Di dalam bahasa Batak, ulos. Ya. Selimut merambu-rambu. Artinya ada garis-garis besar haluannya. Ada tujuannya. Di dalam nenek moyang kami suku Batak zaman dulu, selimut ini dipakai ke pesta untuk menyelimuti badan kita karena di Sumatera Utara itu daerah dingin. Jadi inilah dipakai ke pesta, ke ladang. Jadi di hamuna, untuk bapak ibu yang bersaudara-saudari dengan menantu kami, cukup banyaknya mungkin kalian kasih kepada besan kami ini, baik secara material, baik secara rohani. Di sini kami hula-hula namanya, ya, di dalam adat Batak. Ada tiga dia kami, ada tutur di dalam adat istiadat Batak. Dongan tubu, hulahula, boru. Inilah kami dongan tubunya. Jadi, hupasahat ma on di dalam bahasa Batak, artinya kami meminta kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi ini, supaya bapak dan ibu, saudara-saudari, menantu kami ini semua panjang umur, banyak rezeki. Amin. Ya. Antong, sahat ni solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos on tu hamuna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mose. Suhut bolon nami. Gabe, tulang, gabe. Raja Paranak, Sinambela Sirajaoloan, suang songon i dohot Raja i Purba. Di partingkian on, dison ro do hami nuaeng sian dongan sahutamuna sian Pekanbaru. I ma tutu songon hata ni natuatua na mandokkon, gokhon do tutu siadopan, joujou sialusan. Marhitehon i do di partingkian on. I ma tutu di siala asi dohot holong ni Tuhanta. I ma na naung mamungka rumah tangga na imbaru helanta dohot borunta. Sai anggiat ma tutu sisada tangiang, sisada pangidoan hita tu Amanta na martua Debata. Asa tung ianakkonta on gabe keluarga sitiruon, keluarga na biar mida Jahowa Debatanta. Sai anggiat ma sisada tangiang hita, hatop nasida tutu marurat tu toru, mardangka tu hambirang tu siamun, jala marbulung na rimbun ma nasida tu ginjang. Jala di partingkian on tangkas do hubereng hami di dos ni rohamuna na mangulahon ulaon hita na manggarar huhut na manjalo adat sihabatahonta i. Didok natuatua, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon ni sitadoan. Arinta ma gabe, tarlumobi di hamu na marhulahula boru, ala tung tangkas do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Tarlumobi ma di keluarga besar ni ompung ni si Tulus Purba. Di partingkian on, adong do hupasahat hami, huboan hami parbue ni holongnami marhite anggaran na sian tongatonga ni parsahutaonta. Otik so sadia pe on, hita do na manontuhon on di tongatonga ni parsahutaonta i. Asa didok natuatua, asa dipantikkon hujur ma inna tu tonga ni tapian, tu dia pe tong hita saluhutna mangalangka, sai disi ma hita dapotan parsaulian. Tung songon i pe hata sian hami dongan sahutamuna na ro sian Pekanbaru, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu suhut bolonnami Raja i Purba. Hubereng hami do amang, raja ni amangboru. Gabe, tulang, gabe. Di dos ni rohamuna di na mangulahon ulaon adat na gohi maradophon hami hulahulamuna marga Purba. Mamasumasu ma Amanta na martua Debata di hamu angka raja ni amangboru. Gabe, tulang, gabe. Tung uli jala bagak do hubereng hami ulaonta on sian mula sahat ro di tingki on, ndang adong na marungutungut, rap di bagas las ni roha do hita saluhutna. Antong, songon hata ni natuatua ma dohononku, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma na marhahamaranggi gabe, ala nunga hubereng hami hamu tung tangkas do marsipaolooloan. Laos songon i ma di ho abang, ompung si Tulus do tahe. Mauliate ma abang di gokhonmu, di hahaanggim, di hami na adong di Perawang on. Nian molo punguanta di Perawang on balga do. Alai songon i ma ro partingkian jo ate angkang ate. Tung pe songon on haroronami Purba na adong di Perawang on, so tung manarita roham. Ate abang da, molo di partuturonta i abang, ho ma siangkangan, ahu ma siampudan. Di ompunta i ate, pomparan ni Ompu Lontas i. Sai boto abang da. Jadi penggeng saur matua ma ho abang dohot kakak tu joloan ni ari on. Paihutihut pahompunta. Tangiang masitangiangan ma hami, hita saluhutna, angka na marhahamaranggi. Horas hita na di bona ni ture, Horas nang di pangarantoan on, di bagasan dame hita dohot las ni roha. Antong las ma roham abang, sotung manarita roham, lumobi ma nang partondionmu di haroronnami, godang dope na so ro. Lumobi ma tong par ni ompunta Tungkot Marpaung. Ala terbatas hubereng undangan i. Alai i ma jo. Alai sada tangiang ma hami. Sada tangiang ma hita, asa gabe ma borunta dohot helanta tu joloan ni ari on, tubuan anak, tubuan boru ma nasida. Hinorhon ni tangiangta dohot ulaonta di tingki on. Songon i ma hata tu abang dohot tu kakak, ate abang da. Jala songon i ma di ho hela, dohot di borungku dison. Hela, ingat, sebelum helaku menikah, tubuhmu belum sempurna. Betul? Kenapa tidak sempurna? Karena tulang rusukmu sebelah kiri hilang separuh. Sekarang, helaku sudah menikah sama boruku ini. Tubuhmu sudah sempurna. Untuk itu, lindungi, jaga, rawat, nafkahi. Istri bukan untuk ditindas. Istri bukan untuk dipijak. Istri bukan untuk dibuang. Tapi dilengkapi, dijaga, dirawat, dinafkahi. Karena istri kita sudah sempurna, tubuh kita. Ya, Mang, ya. Jadi dipargogohi Tuhan ma ho, Amang. Tu joloan ni ari on, di angka na mangula angka siulaon. Di na mardalan pe ho, Amang, di na mangula ulaonmi, pir ma gadu-gadu sidalananmu. Dijoloi Tuhanta ma sude angka ulaonmu. Mardalan ma ho di bagasan holong. Asa Tuhanta na mangkaholongi ho di sude ragam ni ulaonmi. Dison ro do hami, angka simatuam. So tung gabe asing au sian simatuam on da, apala hami dope da, Amang da, di Perawang godang do hita. Godang. 35 KK di Perawang. Pomparan ni Tungkot Marpaung. Ate Amang da, asing dope na di Pekanbaru. Godang do hita, Amang. Jadi so tung maila hita da, boru. Jadi pos ma rohanami di helangku, dipargogohi Tuhan ma ho di angka mangula angka siulaonmu. Laos songon i do di ho boru. Ate boru da, molo boru Purba sibalga ate-ate do. Jadi so tung laga ho tu helangkon. Ate boru da, ingkon tanda do ho boru ni raja. Bapamu on leman lembut do dohot kakak. Ate, ingkon songon i do ho tu helangku. Lumobi tu simatuam. Ya, hormat kepada ayah dan ibu, harus hormat kepada mertua dan cinta kepada suami. Ate boru da. Jadi di dos ni rohamuna nunga marrumah tangga, mamasu-masu ma Debata. Alai molo pillit do holongmuna kiri dan kanan, Tuhan berkatnya akan berbagi. Tidak sampai semuanya. Jadi asa sahat berkat ni Debata tu parrumahtanggaonmuna, tubuan anak, tubuan boru, harus satu. Satu dalam ikatan cinta dan kasih sayang dari Tuhan. Ya, Amang hela da, pargogohi Tuhan ma hamu. Jadi ro do hami dison mambuat ulos. Parompa ma goarna ate Amang da. I do, parompa do on. Simbol do i dalannami mangido tangiang tu Debata. Ulos na sitorop rambu, torop ma. Na umpinta torop ma pinompar di hamu tubuan anak tubuan boru. Ulos na lahapal, na umpinta asa hapal ma. Pasupasu ni Debata jaloonmuna sitingki on, sahat tu angka ari na naeng ro marhitehite dos ni roha di hamuna. Dohot ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeonnami. Siulaulamuna dohot angka simatuamuna na di bona ni ture nang na di pangarantoan on. Ate Amang da. Ima tulang. Songon hata ni natuatua ma sidohononku. Asa hujur ma na pajo, di jolona ma tapian. Tu dia helangku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata do na martua. Tu dia ho hela dohot boru, sai Tuhanta Debata ma na marorot. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on tu hamuna. Tangiangnami ma tu Debata, anggo na mangulosi tondimuna, Amanta na martua Debata do. Sahat ma gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami na sian Perawang, hupasahat hami ma sian dongan tubunami. Pekanbaru, boti ma. Di apala di partingkian on dilehon di hita hahipason dohot angka las ni roha. I ma di naung tangkas nangkaning borunta, di na manggarar adat nasida tu hita. Jadi ndang pola ganjang be dohononku, tarsongon anggaran dasar ni punguanta dison ma pasahatonnami. Ate, Ompung Tulus. Jadi anggaran dasar on tolu. Sada ma on sian sektor Hulimbawa, sada sian parhorbo, sada sian presidium. Jadi tarsongon dia pe nuaeng godang ni on, las ma rohamuna. Otik ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Jadi asa pargunahon hamu ma tu na denggan. Ate na, mauliate ma. I do, tabereng tingki. Sian horong ni hulahula dohot dongan sahutanami. Parmusiknami. Gabe amang, gabe. Paborhat hamu ma hami marhite uninguninganmuna i. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, bere naposo, pasalahi nama uhurta, pasalahi nama riata. Bergoyang, rebakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Tulang dompe, hita marpusung ni uhur, rap ma hita marhappy-happy asa, padao hita sundut ni pikiranta, ingkon hita rundut ni pikiranta. Hita margoyang, rebakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Mengkuri goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Martimus, Martimus. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Asik toh memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoti. Uli lang boi maritik-itik. Awas digoti. Uli lang boi maritik-itik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ulang dope hita marpusung ni uhur, rap ma hita marhappy-happy asa, padao hita sundut ni pikiranta, ingkon hita rundut ni pikiranta. Hita bergoyang, rebakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Mengkuri goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Sampai mati. Martimus, Martimus. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Asik toh memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoti. Uli lang boi maritik-itik. Awas digoti. Uli lang boi maritik-itik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Gadis Melayu dengan doktor Batak. Si Boru Toba dengan goyang keling. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Enak kamu tuh baru sini. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Si Boru Toba dengan goyang keling. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Hari yang indah sayang, berlenggak-lenggok. Teramat indah sayang, bertengok-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Si Boru Toba dengan goyang keling. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Goyang di Boru Toba, bola tu pudi tahe na pangeola. Alai saro anggo langkah di padang, marhinjak-hinjak songon na marsenam. Dao gale do gotting di inang bao, ai tu tadaro nasida boru ka. Alang tu gale pe dohot do mangurga, laos so diingot parmusik na dison. Waduh. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Si Boru Toba dengan goyang keling. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Gabe rumah tangga na marbahagia, gabe rumah tangga na gabe sitiruon di angka na uli na denggan dipasupasu Tuhanta. Asa dohonon ma songon hata ni umpasa. Asa andor hadumpang ma ninna togutogu ni lombu, andor hadumpang togutogu ni horbo. Pengpeng ma tong laenami dohot ibotonami pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos songon i ma nang di berenami. Di ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on, di naung hot ma tong pardongansaripeon di hamu na dua. Apala hona ma tong tu hamu na dua i ma na nidok ni halak Batak na mandok: Jumpang na jinalahan, dapot na niluluan. Jumpang na sapangkilalaan, laho dongan masisungkunan. Jadi mulai sadari on, di na mandalani bahtera rumah tanggamu tong hamu na dua, sapangkilalaan ma hamu jala masisungkunan. Na marlapatan, ingkon satu perasaan, jala tetap saling komunikasi. Boasa hudok songon i? Alana ndang tarbaen hita harta, jabatan, pangkat na gabe boi sada ukuran ni kebahagiaan di sada-sada rumah tangga. Alai molo dung marrumah tangga hita ndang adong na so adong permasalahan. Jadi molo adong pe permasalahan di rumah tanggamu, ndang na so adong solusina molo hamu tetap sapangkilalaan jala saling komunikasi. Jadi nuaeng pe songon na patoguhon sada ni rohamu hamu mamungka pardongansaripeon, dohonon ma tong sian hata ni Tuhanta i na tarsurat di Pilippi 2 ayat 2 na mandok: Saroha sapingkiran ma hamu. Satu tubuh, satu jiwa, satu perasaan, laho tu sada tujuan di bagasan holong na sian Tuhanta i. Asa dohonon ma songon hata ni pantun dari Mumi Lancang Kuning, Kampung Melayu. Sungguh indah kota Pekanbaru, julukannya kota bertuah. Sungguh indah pengantin baru, jadilah menjadi keluarga berbahagia. Jalan-jalan ke Pekanbaru, jangan lupa singgah di rumah tulang, Jalan Rajawali Sukajadi, Kampung Melayu. Sungguh indah keluarga yang baru, kalau suami istri sehati sepikir dan saling mengacu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat pamasuon di ari sadari on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Botima. Dison ro do hami ula-ulam dohot tulangmu na sian Pekanbaru. Gokhon dohot joujou sialusan joujoum, dison do hami ro nuaeng ate. Jadi molo tong songon on pe da rohanami, las ma roham ate. Jadi nunga nda jonok hita nuaeng. Jadi sai hipas ma ho, sehat-sehat ma hamu na dua. Jadi hata ni natua-tua, andor halumpang ninna togu-togu lombu, andor hatiti togu-togu norbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku paihut-ihut ompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi di bere kami berdua. Nggak tahu bahasa Batak ya. Bisa tahu. Tapi inilah kami tulangmu sama ompumu semua ya dari Pekanbaru. Karena apa? Karena pesta adat kalian, membayar adat kalian ke hula-hulamu hari ini ya. Jadi inilah kalau memang pesta ke berikutnya, inilah tulangmu sama ompumu semuanya. Iya, tulang. Jadi doa kamu, iya, doa kami kepada Tuhan, bersatulah dalam keluarga ya. Kalau di matematika dikatakan satu tambah satu dalam keluarga, matematika dua. Tapi kalau di dalam keluarga tetap satu. Berarti satu pikiranlah kalian dalam menjalankan rumah tangga kalian yang baik, supaya kalian berdamai-damai, bersatu dalam keluarga ya. Supaya mama dengan bapak cepat menggendong momongan ya. Itulah doa kami. Iya, tulang. Jadi di sini kami membawa ulos. Jangan pandang dari harganya. Ini lebih berharga daripada uang kalau di adat-adat Batak. Jadi ini doa kami kepada Tuhan supaya kalian cepat momongan dan cepat menggendong-gendong anak ya. Jadi adong do hata ni natua-tua, kata pepatah orang Batak mengatakan, angka ni arirang ma ninna na peak di tonga ni on, badanmuna so sirang, tondimu marsigomgoman. Ima tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma di dolok Purbatua. Tubuan anak ma tubuan boru, donganmu tong saur matua. Jadi partingkian on pasahaton nami ma ulos. Siampunguan, nangkin dijalo hami do tolu siampunguan, ima hula-hulamu. Punguan ni Marpaung, punguan ni Sonak Malela Kotamadya Pekanbaru, punguan ni Raja Sonak Malela Sektor Kulim. Tolu pasahaton nami ate. Jadi las ma roham, las ma roha ni dagingmu nang tondim ate. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahaton nami ma. Las dison ma adong anggaran ni punguan ate ito da, ate. Iya. Anggaran ni punguan ate, ibuan pengurus do. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahaton ulos ma hami tu bere nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Basuh-basuh pinang i sos godang. Bayar-bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Basuh-basuh, basuh pinang. Basuh-basuh pinang i sos godang. Bayar-bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Basuh-basuh, basuh pinang. Sio bapak mantu, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit apa yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Basuh, basuh, basuh pinang i sos godang. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Basuh, basuh, basuh pinang ya. Masuk, masuk, ya. terngiangkan sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 bilang ingkon. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tangga dengan adat. Masuk, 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 bilang ya. Saat bintang bertatap dan rembulan tersenyum manja, di saat malam itu kau dan aku, kita berbagi cerita, bersenandung tawa dan canda, mengucap janji senja, janji cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Semuanya yang tahu. Tak bosan-bosan aku memandangmu, tak puas-puas aku merindumu. Oh, yeah. Begitu cantiknya, sempurna dirimu, begitu baiknya hatimu, cintaku. Oh, yeah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Atap aye, aye. Mana kicaunya? Kita berbagi cerita, bersenandung tawa dan canda, mengucap janji setia, janji cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Yo, semuanya. Tak bosan-bosan aku memandangmu, tak puas-puas aku merindumu. Begitu cantiknya, sempurna dirimu, begitu baiknya hatimu, cintaku. Sekali. Iya. Taruhon tu permusikan, taruhon. Taruhon dengke. Hamu panean manuk, ue, ue, di bapa do uluna, ue, ue, sarihoran. Tabo hian panean manuk, ue, ue, di oma do habongna, ue, ue, sarihoran. Ala sinaya katupa, sinaya katupa, sinaya katupa inang Sarge. Ala sinaya katupa, sinaya katupa, sinaya katupa inang Sarge. Hurang diri puhon itu, ue, ue, darusa-rusa pora-pora, ue, ue, sarihoran. Hurang diri puhon itu, ue, ue, darupa mi pasuda roha, ue, ue, sarihoran. Ala sinaya katupa, sinaya katupa, sinaya katupa inang Sarge. Ala sinaya katupa, sinaya katupa, sinaya katupa inang Sarge. sahat ma tu bontean. Ue, ue, sari hona. Leleng hita mangoli. Ue, ue, sai sahat tu panggabean. Ue, ue, sari hona. Ala siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat na sage. Ala siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat na sage. Tulang na basa, tung mauliate situtu do pasahaton nami di partingkian on. I ma naung ro hamu mamboan ulos na ganjang sitorop rambu parhite ni tamiangmuna angka raja bolon. Anggiat ma raja bolon manjangkon ma badan ni tondi ni anakkon nami dohot parumaen nami di bagasan partingkian on. Antong raja bolon, adong hata ni na matua na mandokkon asa horbas ni hutanduk sisapang na ualu, parbatua mangalilit parmata mangalualu. Di balian marngalungalu, di huta marjampal. Hata na denggan, hata na uli, nang tamiang naung pinasahatmuna marhite angka ulos na ganjang sitorop rambu tu helamuna nang tu borumu. Antong, hot ma i huampu hami martongatonga ni jabu. Songon i ma, sahat-sahat ni solu ma nunga sahat di bontean ni Tigaras, tinogu ni bahen holena. Nunga sahat dipasahat hamuna angka parhitean ni tamiangmuna tu hami pargellengmuna raja bolon. Antong, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Antong, songon i ma raja bolon, istirahat ma jo raja i, so di hami ma angka ulaon. Datang menghadapi pernikahan anak kamu, itulah cucu kami. Jadi mudah-mudahan diberkati Tuhan, dikasih rezeki yang banyak sama ompu kami, itu juga sama bere kami. Biarpun panjang umur, dikasih rezeki yang banyak, biar bisa mendidik anak-anaknya ya bere ya. Jadi songon i tu bapak. Jadi gitu juga lah sama pahompu kami. Tengok dulu sini, Ompung. Tengok, Ompung, Ompung Doli. Ini kami marga Siahaan datang untuk merayakan pernikahan kalian. Iya, Ompung Doli. Mudah-mudahan diberkati Tuhan, dikasih rezeki, dikasih cepat momongan. Amin, Pung, amin. Semangat bapak sama mama, gitu juga pahompu kami ya. Iya, Pung, iya, Pung. Jadi kami datang bawa mamboan ulos, songon ulos siganjang rambu. Sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan. Songon nidok situatua i ma dohonon. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tarbahen nami ulos laho tu pahompu nami, Amanta Debata ma yang na manggohi pasupasu. Jadi songon i ma. Kenal lagi carok kan? Jangan nanti ada main carok pula lagi, masih udah di Perawang ini. Nah, jadi ala ro do apala ompungmu ison, tulangmu, asa imana hupasahat ma tingki tu imana mangkatahon. Au pe ndang na pola malo mandok hata memang di ulaon songon on. Au pe sebenarna lungun do rohangku, amangboru. Terutama amangboru si Dola. Lungun do rohangku, amangboru. Ro hamu nian tu jabungku. Apala lungun ke rohangku, hape hita do sisolhot. Huahuian do nian pasahatonmuna songon dia ruhutruhut ni ulaonmuna on. Asa au mamboan songon dia dongan tubungku Siahaan. Jadi, ya, on dope na binotomuna, ba au pe ndang na pola huboto memang songon dia ruhut ni angka adat istiadat. Jadi mauliate ma disi. Jadi on ma husidohononku, bo do goarku, mungkin si Amat ate. Songon i nang nialap na boru Purba. Au pe boru Purba do hualap. Tetap do bapamu au kan? Jadi songon on do, ndang na pola sipasingot, ini ingatan. Jadi ho Amat jadi raja, jadi on ma borungkon jadi ratu. Jangan merasa kau harus dirajakan, sedangkan ratumu tidak kau ratukan. Jadi songon i do sitimbalna. Timbal balikna. Jadi ndang na pola ganjang hata dohononku, saling menghargai, saling menyayangi. Harus tahu malu, jangan bikin malu. Apalagi di hita halak adat Batak. Jadi hupasahat ma on. Jadi jangan merasa kalian jadi sedih, tapi semua itu tujuan yang bagus. Bereku, aku datang kemari, semoga berkat Tuhan yang kalian terima. Sekarang kamu tidak lagi lajang, sudah jadi dua, jadi satu. Jadi, apa pun yang selama ini kamu sudah bisa meninggalkan, jadilah rumah tangga yang bagus. Apalagi kamu anak paling besar, jadi contoh di rumah tangga, terutama di adik-adikmu dan di masyarakat. Jangan bikin malu tulang. Dan boruku, ada kata pepatah Batak bilang, dari mana pun bere itu mangalap boru, tetaplah boru ni tulang. Jadi i do boru. Nang pe boru Purba, molo di jolongku boru Tumeang do ho. Jadi tong do bapamu ahu. Manang na songon dia berengkon, denggan do ho mangalo-alo tu ahu. Jadi i ma da boru. Jadi di bereku yang berdua, semoga Tuhan memberkati kalian, bahagia untuk berumah tangga hari ini sampai selama-lamanya. Terima kasih. Di sini ke bawah. Tapi ini semua yang kita minta adalah syukur kepada Tuhan supaya kita diberkati. Dan apa pun agama kita dan suku kita, yang kita jalankan adalah akhlak sebagai manusia. Ya bere ya, dan boru ya. Jadi. Ro hami, i ma sian punguanta na meti, punguan siopat marga sisadaina. Di na marlas ni roha hamu, hami pe, hita sapunguan tong do di marlas ni roha. I ma tutu di sadari on, i ma di anakta berenami si Amat, i ma naung gabe sada mamungka rumah tangga na baru. Jadi dison pe lae dohot ito, songon anggaran dasar ni punguanta adong do siluanami. Jala taringot tu godang manang na otikna i hita na mambaen. Jadi ndang pola sidohononnami sadia i. Jadi hita do mambaen. Jadi suang songon i ma tutu lae tu halak ito. Dohot ulos pe adong do sian punguanta. Jala annon ma hupasahat hami. Sada sidohononnami tu halak lae dohot ito. Songon hata ni natuatua mandokkon, andor hatiti tu togutogu ni lombu, andor halungka tu togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu lae dohot ibotongku. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi songon i ma hata sian punguan, ba ditambai angka dongan ma. Nunga dison hami ro tulangmu songon maningkopi parhitean ni tangiangnami, mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop tu rambu. Alatannami mantong martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat di parumatanggaonmuna on dipasupasu Tuhan hamu, dapot angka na niluluanmuna jala jumpang angka nijalahan. Jala dohononnami ma tu ho bere dohot tu ho boru. Tao ni Siallagan ma utaon ni Silalahi. Ulos na hupasahat hami on do holan mangulosi badan, alai Debata do ianggo mangulosi tondi. Ima tutu. Alani i dohononku ma sipasingot tu ho bere, di na marrumatanggamuna baru on, tu joloan ni ari on, ragam do sidalananmuna. Ndang tagamuna holan las ni roha, apalagi songon di tingki on. Godang do problem sihadapanmuna. Tung pe leleng hamu na mardongan, pasti do belum saling mengenal hamuna. Alani i dohononku, unang alani adong masalah di hamu gabe sumurut holongmuna na masihaholongan di rumah tangga da bere da. Alani i dohononku ma songon i, mardalan ma tu Mercedes, sian toru do martimbang. Molo tung pe adong dibereng ho tu joloan ni ari on siboru na jeges, so tung dibereng ho borungkon on gabe marimbang da bere da. Ima sidohononku. Alani i di bagasan tingki on di laengku dohot ibotongku. Di ari na uli on, di bulan denggan on lae ito. Panangkokhon ma hamu tutu di angka panjouon tu joloan ni ari. I ma naung mamungka rumah tangga na imbaru ma tutu na umberengkon. Alani i Sai tamba ma di hamu angka hahipason. Tamba ma di hamu angka na sinangkap ni rohamuna dipatulus Tuhan tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma tutu songon dok ni natuatua i. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rona ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, jala horas, jala tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi alani i hamu pande nami. Santabi jo hulahula. Gabe. Santabi, satongkin jo parmusik nami. Tung mansai las roha nami di partingkian on. Di na ro hamu i ma mangadopi gokhon dohot joujou nami. Di siala ni i antong tulang na basa, ompung doli, nantulang. Di las ni rohamuna hubereng hami parhitean ni tangiangmuna, diboan hamu do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma antong ompung doli, tulang na basa, manjangkon ma tondi ni anggi nami dohot parumaen nami. Sahat ma angka tangiangmuna i, tulang na basa, ompung doli, anggiat ma martinangi Amanta Debata. Tangi ma Amanta Debata dipatulus sude angka sangkap ni anak dohot parumaen nami, gabe taruli ma angka pasupasu i parhitean ni tangiangmuna. Raja bolon, tulang na basa, ompung doli. Molo tung pe adong hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pulung anggo so sangkot jala dipadia, ndang sundat uhum sibaenon nang pe sibaenon na so sadia. Raja bolon, tulang, ompung doli, molo dung adong simpul raja i pasahathon ulos parhitean ni tangiang ni raja i, laos disi husomba hami hamu raja bolon, las ma roha ni raja i. Adong hata ni na matua na mandokkon, asa bagot na marhalto ma di agatan di dolok ni robean, horas ma raja i na manjalo, marlipat ganda ma di hami na pasahathon. Alai raja bolon, nung simpul annon on, pos roha nami, laos hamu ma annon raja bolon laho manogu beremu dohot borumu tu bagas nami. Songon i ma sian hami raja bolon. Unang sai lomos be roham, inang simanjujungku, di angka hela on. Tung godang ma godaan di pardalananki, tu borumi do rohangki. Huingot do ale inang, di poda ni dainang i, simpang di tugu i. Ia boru inang, parumaen na tinorong, dohot tu gabe saur matua. Dope ganjang jala sidalananki, tongtong do boi borumi dohot pahompu na sai lea di matangki. Inang sada di Tuhan i, tung songon sirangon i. Pos ma roham inang borumi, dohot tu gabe saur matua. Ima tutu. Mauliate damang. Mauliate ito. Ganti. Ro hamu, ro, ro. Ro hamu sahalak. Huingot do. Sada di Tuhan i. Tung so boi siramon i. Pos ma roha inang borumi dohot tu gabe saur matua. Oke, over song. Over song. Besar Bang Sahat Nauli, adiknya. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Oh, Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Siap, siap. Hanya satu dalam hati, cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Jalo, jalo. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Horas. I ma na pasahathon adat gok ma berenami di ari na salpu, naung manjalo pasupasu parbogason marhite naposo ni Tuhan. Las di tingki on kita bersukacita merayakan dengan adat istiadat Batak. Tetapi itu semua tidak akan indah kalau kita tidak berbicara dalam damai dan sejahtera. Ke depan kehidupan kita, mudah-mudahan Tuhan, dan pasti Tuhan akan membimbing kita setiap kita melangkah menjalani perjalanan hidup ini. Begitu juga sama kau bere, sama kau boru, tiga kami tulangmu. Ketepatan yang tulang yang satu lagi tidak bisa hadir. Inilah tulang yang nomor 2, satu, saya lah tulang siampudan. Jadi samanya kami semua ya bere ya, ya boru ya. Jadi jangan pula nanti karena boru Simamora nantulangmu, jadi kayak bulak kalian pula kan. Jadi karena dia boru Purba. Nah, jadi tetap manggil bapak sama saya. Ya, jangan pula nanti karena boru Simamora jadi bu saya, tidak. Ya. Tapi ya, kalaupun begini kedatangan bapak sama tulang, ya ginilah situasinya. Mudah-mudahan Tuhan berkati dan pasti Tuhan berkati. Dan saat ini kami menyampaikan ulos, sebenarnya kalau nilainya ini tidak seberapa. Tapi inilah jalan yang bisa kami buat meminta kepada Tuhan supaya Tuhan berkati apa rencana kalian di dalam perjalanan hidup ini. Dan inilah cara kami mengikat secara adat Batak ulos sambil menuntun kalian sampai ke rumah yang sudah tersedia, memberikan berkat, memberikan doa. Kalaupun tidak begitu indah kata-kata yang tulang sampaikan, Tuhan berkati semua apa rencana kalian ke depan, diberikan panjang umur kepada kita semua, terlebih kepada mama sama bapak diberikan panjang umur supaya ada memberi saran dan supaya ada yang membimbing di tengah-tengah keluarga. Ya, Bere, ya? Nah, jadi yang bisa saya minta kepada kalian berdua, hilangkan rasa ego. Itu yang penting dalam hidup ini. Jangan merasa kita terlalu hebat di tengah-tengah rumah tangga. Jadi itulah yang bisa saya sampaikan untuk saat ini. Songon i ma nang di hamu dongan tubu ni berengkon na mangondorhon di partingkian on, Tuhan Debata ma na mamasumasu hamu, Tuhan Debata ma na mandongani hamu. Anggo hami sian hulahula, tulang Situmeang, holan tangiang do na boi na huboan hami, ala dipasingkop Amanta Debata ma hombar tu lomo ni roha ni Debata. Sidok boti ma hami. Tolu hali tahe mangalia ate. Tolu hali mangalia ate. Adong bahasa Indonesia lagu songon on. Jangan berkata tidak. Lagu Doel Sumbang, dapot muda i? Hurang dapot dope, Amang. Hurang dapot, Amang. Antong na sesuai tu. Gabe, gabe, gabe. Asa mangalia tolu hali. Sirongkap ni tondingki na boi manganju rohangki. Tung sorang au hasea molo sai rap au dohot ho.